Assalamu alaikum. Watukufu wa Komori zontsi izo mapama ne mlio. Wanyu wa Komori mwaishio harumwa masiwa yo manne, na wanyu wa Komori ilo mane mwaishio mwendze mwa masiwa yo manne. Tsiparo utukufu leo wa ujo mwanyesani na humbani habari ilo mba kwamba labda ibaadhi wasijua, na ibaadhi kawasijua. Yo kamba leo harumwa intsi yatru, harumwa shisiwa sha Ngazidja, harumwa umuji wa Moroni, pvafanywa lwizi ndjema ya ujaliya imimbasi yatru ya Komori, na zifi zatru za Komori, zitulwa harumwa boîte-mort, ne boîte zaudziwa harumwa libara la Europa khasatan, na khasatan harumwa intsi ya Italie. Leo yini, mwezi 3 wa septembre, wananya ilo mba kwamba nde wenyewe projet yini, wantsaha ndjo nke shahidi, wilo amba wasijuandrisa production zao. Baada wafanya test zao, suku zavira, wajaribu zi machine zao za mbali na mbali, wafanya, leo wantsaha ndjo nke shahidi nwone namna ilo amba kwamba ihazi ini nefanywa. Wapvo tsipvendze mwone amba mwana boîte unalio mhononi hangu pvanu, ini mimbasi ya shikomori, tsi hali itsoka harumwa zibazari za Europa, itsoudziwa na uyanyiwa amba made in Comoros, ini ifanyiwa Komori. Ala kulli hal, tsijiviwa na wantru morde wanu, na wanu wandzani, ini mali ya shilibi na ustaarabu wa Italia, nde waja wafanye hazi ini. Maana napvendze ikamba ntowe hadisi iyo, yo hambiya wa Komori khasatan. Wananya ilo amba kwamba nde waliwe na zimpesa, amba ntsi yatru ya bikira, trongo nyengi zitsojua zifanyishihe beka zifanyishiha. Mara nyengi, wendza zimpesa, ukamba wana zipesa beka wasina ustaarabu, na walio na ustaarabu, ukamba wana ustaarabu kasina zipesa. Tsi ya leo, hazi nayona pvanu, hazi ilo amba wa Komori watsoshinda waifanya, na zimpesa zatolwa pvanu, wa Komori watsoshinda wazitolwa. Basi, yini ifanywa, pva zangina na zangina na zangina kazafanywa. Wa Komori, rongozi ulwa rongolwa hari ushirika umani, tsi kweli. Leo ilazimu lijua amba utajiri wa kweli wa harumwa ushirika. Wenyewe imali na mwitowe, tsanganye na wenye ustaarabu, ritsofanya nyengi na ufanya nyengi. Ndo nde libarua napvendze ikamba nimwambieni, mimbasi ya Komori tsi yani, madame so tsi hale itsoka harumwa zibazari zanyu hata harumwa Europa, watsoudza hunu Komori mwana shiteku, be wengi mwayo, iso ndo udziwa nde mwendze. Wananyatru, wala wanyangu Italie.